Livo viwe, hau All India Radio Kohima, tsie puotei theva keba 5:01 tiete, süla Angami mhathochie sedetatuo, Dzüvisato Savino bu thedzeko phrüshütuo. Thedze cayieko, NDPP-e party ticket khapie candidate mia 40 tsüshülie. Midan Kilonser Neiphiu Rio-e vorkecü Nagaland Assembly dzihakelie 2023-u nu political partyko mu candidateko pete bu keviu chü phrelie thienyü idi pushü. Dzihakelieu la pekuo di Nagaland nu check gateko khrü lashüte, thedzeko pede di phrüshütuo. Nationalist Democratic Progressive Party, NDPP-e vorkecü state dzihakelieu la party ticket khapie mia 40 tsüshülie mu dziha zhapu mhatho rei sede chüshülie. Ndu Capital Cultural Hall Kohima nunu mhathochie pebakelieu nu Midan Kilonser Neiphiu Rio-e kerünuotho thau nunu party liethomiako pfhe rünyü thedze pfhü mu zhapu chükeshü medzi di mu chülie re se di party ticket khapie themiako tsüshüzhie üdi pushü. Siro party-u mhitsie medzi di thenu thepfu ketukecü tha pekieshüketuo la ticket khapie thenumiako tsüshükecü rei pie kepushü. Mu ticket ngukelie thenunie chülie sü bakecü pushü. Süsie rei puoe party ticket ngukelie mha kezha puota shü. Süla ticket ngukeliemia bu u rhie chü di mha chü volie morokesuo pupie ketarhoshü. NDPP President Chingwang Konyak rei puo die khakeshü nu, theba kezakecüu la rei mu mhaca kekrei huo la rei sa idi, party ticket khapie ticket mengu keba mu cha keba pete tsülie mota shü. Siro ticket khapie party thetsi krüta kekra tsülie mota shierei, kemetsü la we thiesie state pfü mu pie ketuoko tau kecü pu di, puotei khapie uko tsüshü morokesuo teipuo nu bata shü. Siro mhathochie hau nu NDPP diebo tsali hie peleya ikecüu mu dziha zhapu tsali mhatho nunu kam para icüu, süsie rei NDPP mu BJP dziha zhapu tsaliu rei sede mhathoko chükelie pushü. Nagaland Midan Kilonser Neiphiu Rio-e vorkecü Nagaland Assembly dzihakelie 2023-u nu political partyko mu candidateko bu keviu chü phrelie thienyü idi pushü. Rio-e thui chükeshü nu political party kekreikrei zo shierei pete bu rei state nu keze keviu pebalie mu mhachü kehielieketuo keleu se di mhachü phre vo morokesuo pushü. Nagaland sorkarie teicie 2022 teiu nu police check gate khawaketako vorkecü State Assembly dzihakelieu la khrü lashüketa pie pesishü. Director General of Police, DGP Nagaland Rupin Sharma-e se pesikeshü nu, misi rünie zu, kemelu daru mu prisa kemhieko mehoketuo la mha lhakecü charieko sede lashüketa pushü. Siro Election Commission-e dzihakelie teiu pie pesishüketa kemhie di chatha khakeshüko medzilieketuo la kepfhe keya mhathoko chü pediko bakecü rei pie kepushü. Mu vorkecü dzihakelieu we khrukhre mu puotoukecü nunu pebalieketuo puo kemerü die rei pushü. Kepfhe keya mhathoko la Police Force Company 305, Central Armed Police Forces, CAPF 260 mu State Police Force 45 sa idi mhachü keba pushü. Siro CAPF Company 70 state nu vor tsolieketa rei pie pesishü. Süsie rei district 16ko la Flying Squad 180 mu Static Surveillance Team 180 pesipie baketa rei pie kepushü. State Police-e themia kehoupuo bu rei dzihakelieu bu puotou nu pebalieketuo la kedi ze phreshü nu di chashü. Janata Dal United, JDU Secretary General Kitoho S Rotokha-e 5 Ghaspani 2 nu mia ze ketituo di pesikeshü zha huoyo sie puo mu State Executive Meribu kese huoe party-u nunu laketa pushü. JDU State Secretary Obed Sumi-e ndu thedze kethumia ze kerüchükeshü nu State Party President gei u kemerü jüketa la mechü we party-u nunu latazhie di pushü. Sirei JDU National General Secretary Afaq Ahmad Khan-e dieyikecü nu, JDU state merei bu kesemia üdi di puotou kemo mhatho chü baketa sipie rünyü mo ba shü, mu JDU party national merei bue Nagaland State Party President Senchumo NSN Lotha sie tha zokecü pie kepushü. Siro JDU-e rotokha huwaketa pushü mu thezho medzi di mha morokesuoko chü sa voketuo dieu nu se kepushü. Nationalist Democratic Progressive Party, NDPP nu lisi sorue 13th Legislative Assembly nu laketa pie pesishü, süko liro 18 Chozuba nu Dr. Chotisü Sazo, 15 Southern Angami 2 nu Zale Neikha, 20 Meluri nu Yitachu, 8 Western Angami nu Keneizakhro Nakhro, 3rd Dimapur 3 nu Ajeto Zhimomi mu 42 Wakching nu YM Yolo Kanrak. Siro Nagaland Legislative Assembly Speaker-e ndu khinhieluo uko latakecü leshüko lielieketa la Assembly Constituency soru hako nu theba methuo baketa pie pesishü. Nie tsie thedze hako All India Radio Kohima nunu kiyiekeshüko rünyülie ba. Siro thedze hako News on Air app nu mu AIR News Kohima YouTube channel nunu rei rünyüliekevi pie pesishüya. Nagaland sorkarie Administrative Heads of Department mu Heads of Department bu bagi kerükrü khapie kilonser, advisor mu lisiko tsüpie kebako kezitho nu pie lalieta morokesuo chatha khashüte. Additional Chief Electoral Officer-e leshü thupie Chief Secretary tsükeshü nu, dziha zhapu mhatho pebakezhü teiu nu sorkari bagiko puotou kemo nunu seta molieketuo mu Model Code of Conduct medzi di sorkari bagiko se dziha zhapu kechü khakecü la chatha hau khashüketa pie pesishü. Siro kilonser, advisor mu lisiko bu u official bagiu se u kinunu u mhatho chü nu kevo la rübei selie kevi zo kecü rei pie kepu lashü. Centre-e se pesikeshü nu Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Act, MGNREGA khro liethomia zha mu mhanya khrüketuo la prisako khashütatuo di Union Budget 2023-24 kehou nu pie kepushü. Mu prisa chüpie kebau mho se morosuota liro Ministry of Finance bu khashü nu di Rural Development Ministry-e chashü. Siro puotei kekra nu prisa chüpie kebau mho khapie stateko tsütaya di ministry-e pushü. Sükemhie di teicie 2022-23 teiu la budget crore 73 khapie keba nu kehepie crore 89 khashüwaketa pushü, mu süla hau we vorketuo teicieu ze kekhiekecü puorei ba motau di ministry we se kepushü. Director General of Police, DGP Nagaland Rupin Sharma-e Nagaland Police Risk Insurance Scheme, NPRIS khro nu department-e kesie 98,000 la mha morokesuoko chüpie siketa kikruko tsüshüwaketa pushü. Sharma-e diekeshü nu NPRIS khro nu kezei zha kenie nhie, Ziephie 2020 nunu vor tsiketso siketa mia 98 la rüka crore 116,65,407 khapie siketa kikruko tsüshüwaketa pie pesishü. Mu mhaca huo la thenie huo teicie kenie kezie pebapfü vorketa la rünu kemo die pushü. Mu tsie we mia puo siketa bavüdo 48 donu morei lhoulazhakuo u teicieu tsiketa nhie khashüwataketuo DGP-e se kepushü. Siro puoe kekhruohi hau ngulietuo kebamiako bu prisako nguliete mo mo shikecü mehoshü di mha hura kemia morei pe morokesuo huo neita liro PHQ ze kepfhe silie nu di pie pesishü. Nationalist Democratic Progressive Party, NDPP-e pucü kezei zha kenie nhie candidate zako pie pesikeshü nu 34 Aghunato Assembly Constituency nu Ikuto Zhimomi za kedapie ba derei kekrükelie puo nunu Pukhai Sumi za khashüwata üshü. Ciethie state thepfü assembly dzihakelie pebatuo kecü ze di dzihamiako hülieketuo la Election Commission of India, ECI-e Main Bharat Hoon, Hum Bharat Ke Matdata Hain idi tsali puo se parshüte. Tsali hau film producer Subhash Ghai-e zoshü mu India nu tsali kechümiako kekra rei tsali hau chükecü nu kepekrokelie pushü. Siro tsali hau nu dzihamiako bu u dziha khashü di, yeza bu medzi di chüshükezhü chüshülie morokesuo se di kelipie ba. Thedzeko tsite. Nko tsizü keze di khrieketuo ya se tsali chükeshü huo rünyülietuo.